السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وعلى احسن ما يرام. اهلا وسهلا بكم من جديد على قناتي مع وصفه سهله وبسيطه كما العاده. Coucou mes chers amis, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne avec une petite recette rapide et facile à réaliser. غادي نوجد معكم هاد المره 3 تشكيلات ديال بتي فور اللي تقدروا تعمروا بهم البلاطوات ديالكم وكيوجدوا تقريبا في ساعه. Je vais préparer avec vous 3 sortes de petits fours salés qui vont pas vous prendre très longtemps et qui sont super mignons sur le plateau. هنا غادي ناخدو داك الخبز كاري اولا البان دومي تكونوا مصايبينه في الدار اولا غادي تشريوه على برا كما بغيتو، وغادي نحتاجو المايونيز وهداك البلون ديال لا داند ولا البلون ديال البولي. كما تيبان لكم هنا فانا درت بزاف ديال الطبقات وغادي نحيد لهم هذوك الجنيبات. Donc comme vous pouvez le voir ici, j'ai mis plusieurs et j'enlève les petits côtés parce que j'en ai pas forcément besoin. Et pour aussi avoir un très bon aspect de mon triangle. وهنا الطريقه سهله بزاف، غادي غير نشد هذوك الخبز وغادي ندير فيه هذاك المايونيز اللي انا صايبتها في الدار بالاعشاب المنسمه، ومن بعد غادي ندير عليها هذوك الطريفات اللي عندي ديال لا داند. وانتم بامكانكم انكم تختاروا شي حاجه اخرى، مثلا بغيتو ديروا الطون ولا بغيتو ديروا الكفته ولا بغيتو ديروا، المهم انا اختاريت انني ندير فيهم هذاك اولا كاشير محكوك ولا كاشير هكا بغيتو ديروه غونديلات بحال هكا، المهم اللي بغيتو. ومن بعد غادي نسد بالخبز وغادي نقطع كل كاري عندي على 4. انتم غادي تشوفوا معايا الطريقه فهي سهله جدا. Donc comme vous pouvez le voir ici, j'ai mis ma mayonnaise que j'ai préparée, donc une mayonnaise maison dans laquelle j'ai mis des herbes de province et puis un peu d'origan, en tout cas plein de petites bonnes choses. Vous pouvez aussi la trouver sur ma chaîne, je l'ai déjà préparée avec vous. Et donc j'ai badigeonné mes petits pains carrés de la mayonnaise et j'ai mis ensuite mon blanc de dinde. Vous pouvez mettre ce que vous voulez, hein. Moi j'ai mis blanc de dinde, mais vous pouvez aussi utiliser le blanc de poulet ou thon ou ce que vous voulez. Vraiment, moi j'avais ça à la maison, donc j'avais utilisé vraiment ce que j'avais à la maison. Et ensuite je vais recouvrir avec du pain de mie et je vais couper chaque carré en 4. Donc je vous laisse voir la façon de faire et puis on se retrouve après. غادي ندوزو للشكل الثاني. فهنا غادي نحتاجو عجين مورق، كيما اللي بغيتو، سواء تصاوبوها في الدار اولا تشريوها واجده. انا ما كانش عندي بزاف ديال الوقت فهنا خديت وحده اللي كانت ديجا واجده، هي اللي خدمت بها هاد الكرواسات الصغار. فهنا شديت غير كاشير حكيتو وزدت عليه الفرomاج غابي وصافي، ومن بعد قطعتهم هكا مثلثات كما كيبان لكم وغادي نبرومهم على شكل كرواسات صغار. Et comme vous pouvez le voir ici, on passe au deuxième modèle. Et là, je peux vous dire que j'avais pas du tout le temps pour préparer ma pâte feuilletée. J'ai été acheter une en commerce et voilà.
Et quand j'ai pas le temps pour la préparer, je prends la pâte Herta du commerce. C'est la meilleure pour faire en fait tout ce qui est mignardise, etc. Donc là, j'ai pris un saucisson goût bœuf que j'ai râpé sur ma pâte et je saupoudrais aussi du fromage râpé et j'essaye de former des petits croissants. Donc là, la pâte, je l'ai divisée en 16 morceaux. من بعد ما غادي نكملوهم وغادي نستفوهم فوق هذيك الطاوه، غادي نخلطوا واحد البيضه مزيان وغادي ندهنوهم بها ونكونوا مسخنين الفران ديالنا على درجه حراره 180. ندخلوهم يطيبوا واحد 15 دقيقه حتى ل 20 دقيقه ونخرجوهم. À cette étape, donc j'ai mis mon four à chauffer. J'ai badigeonné avec un œuf entier et vous pouvez saupoudrer quelques graines dessus si vous le souhaitez. Et vous mettez vos croissants à cuire durant 15 à 20 minutes à 180 degrés. وهنا غادي ندوزو للشكل الثالث. دونك لو troisième موديل درت هنا السوريمي وبصله مشلضه. Donc j'ai mis du surimi, j'ai mis un oignon haché ou coupé en deux petits morceaux. درت هنا الثوم واحد البيضه والفرomage râpé ou la crème fraîche. Donc j'ai mis du thon, fromage râpé, un œuf et de la crème fraîche. كما تيبان لكم هنا فغادي ندير التوابل، شويه ديال الملحه، شويه ديال الكمون، شويه ديال الابزار، وكيبقى على حسب الذوق، ولكن المهم ما تكتروش بزاف. Et comme vous pouvez le voir ici, donc j'ai mis mes épices, donc j'ai mis que du sel, poivre et cumin. Et après ça restera vraiment selon votre goût. درت هنا واحد المعلقه اولا جوج ديال المعالق ديال الحامض. Donc j'ai mis 2 cuillères à soupe de jus de citron. كنحرك مزيان هاد المقادير كلها اللي عندي. Donc je mélange vraiment bien tous les ingrédients que j'ai. وغادي خصنا هنا لا بات بريزي ولا المهم العجين اللي كديروا بها لي كيش. ممكن انكم تصاوبوها في الدار ولا تشروها كما بغيتو. انا هنايا صايبتها باسكو كتعجبني هذيك ديال الدار. فكنقطع هاد الدوائر بحال هكا وتنديرهم في هذاك المول وغادي نبدا نعمرهم بهذيك العماره اللي عندي. Et ici comme vous pouvez le voir, donc j'ai préparé ma pâte brisée. Donc je vous conseille de la préparer. Après, si vous n'avez pas le temps, vous ne savez pas faire, vous pouvez toujours l'acheter. Donc l'essentiel, c'est vraiment ce que vous allez mettre à l'intérieur. Donc c'est la farce. Donc là, je vous donne une petite astuce. Si jamais vous ne savez pas bien cintrer en fait votre pâte dans les moules. Donc moi, je fais comme ça. Donc je vous montre. Mais après, je vous montre aussi comment vous pouvez la faire à l'aide de vos doigts, quoi. Donc là, il nous reste juste à couper les ronds, les mettre dans les moules. Et ensuite, on va piquer avec une fourchette. Et on va mettre la farce directement à l'intérieur. Je vous laisse suivre la vidéo jusqu'au bout. من بعد ما غادي نعمروا هذيك العجين ديالنا كله غادي ندخلوها ثاني طيب في الفران لمده 20 دقيقه على درجه حراره 180. Après d'avoir rempli mes pâtes, donc mes mini quiches sont prêtes maintenant. Donc je vais les mettre au four à cuire pendant 20 minutes à 180 degrés. اخوان والاخوات فانتم كما كتشوفوا غتبان لكم النتيجه في الفيديو.
ما تنساونيش بالتعاليق ديالكم، لي زابوني والاشتراك الا ما كنتوش مازال مشتركين، والى وصفه مقبله مع فيديو جديد ان شاء الله. Mes chers amis, on arrive à la fin de cette vidéo. J'espère que cette recette va vous plaire. N'hésitez pas à partager, liker et vous abonner si vous ne l'êtes pas encore. À très bientôt avec une nouvelle recette et une nouvelle vidéo.